papan? Jenny papantay. Praise God! Ang bag nga malum tay amin kakabsat. Kablaawan da kayo amin, itinapateg, nganaga ni Apo tayo nga Heso Kristo, kat agyaman tayo ta, adatay manan dito'y Bangga, Rosario, La Union, tapno di kasta, aramidan tayo, daytoy nga panagdaydayaw, Ilocano Worship Service, praise God, kat agyaman tayo, tinted ti Apo nga, balay tayo, pigsa tayo, salunat tayo, hallelujah. Tapno di dayaw tayo suna, te Espiritu kan kinapudno. Thank you, Lord. Hallelujah. Before we will start, iti service tayo, kantaan tayo, di kanta ko na Ama Jay Langit, in English, Father in Heaven. And after singing the song ni Pastora, anak tayo, Jamela Barcena, idala na tayo to the opening prayer. Praise God. Hallelujah. Let's sing this song. Hallelujah. Manipod ka digiti. Puso tayo, hallelujah. Kas idaydayaw tayo ti Diyos, praise God. Ama chay langit, ay atenda ka. Itagay mi tinagan mo. Di pagaryam may pastek pamadayaw. Keri po kami tiar aramin mo. Bendito ti Diyos sa manakabalin. Isuidi ita kentiumay. Bendito ti Diyos sa manakabalin. Agnanayon nga agturay. Ti maminsan pa'y Ama chay langit, ay atenda ka. Hallelujah. Itagay mi tinagan mo. Ti pagaryam may pastek pamadayaw. Keri po kami tiararamin mo. Bendito ti Diyos, Ama nakabalin. Isuidita kentumay. Bendito ti Diyos, Ama nakabalin. Agnanayon nga agturay. Agnanayon nga agturay. Agnanayon nga agturay. Hallelujah. Father in heaven, wano Apo, idaydayaw na ka, itantanok na ka, ugat, itreto nga malam. Apo, gyamang kami, itreto nga, kanito ngayon pa'y mo kada kami, gyamang kami, Apo, iti panakadanon manen, o God, iti gundaway ngayon pa'y mo kanyami, nga makapagministro, Lord God. Kat, gyamang kami, o Apo, ta, mumikin patyan mi, nga, ada iti kayat mo manen, o God, nga, may waragawag itreto nga malam. Kat Lord, dawatan mi nga rod, o Apo, nga babanti, Espiritu Santom, isaganam iti puso mi, isaganam ti kapanunutan mi. Tapno ti kastaw Apo, awat, maadan kami, o God, iti panakawaya-waya, nga agdaydayaw, kin agdengeg iti mensahim, iso ti mensahe ti biyag, nga kasapulan mi, nga anak mo. Bendisyon iti may sakin may sakada kami, o God, kadag iti mangidalan, o Apo, iti kankanta, nga pagdayaw ken ka, kastamot, o Apo, iti panakaibinsa-binsa iti mensahim, Lord, bendisyonam, katsapay kumao, Apo, tagbalinday to'y, o God, nga, guide me, O Apo, kas agbibiyag kami,
itireto nga lubong, O God. Amen. Bendisyon na mo, Apo, ti mensaherom, O God. Bendisyon na dagiti kakabsat, O Apo, nga agbuybuya, agdengdengeg, itireto, O Apo, nga serbisyo. Lord, agministro ka iti bibiyag da, O God. Tignayem, O Apo, iti puspuso da. Tapno ti kasta, O God, iti panaka-atendar da babaen, O Apo, iti live streaming, Lord God. Ngayon, kam aramidin tireto nga malam, Lord, marikna da, O God, iti panakabalin mo, Diyos, iti bibiyag da. Gyamang kami ken ka, O Apo, gyamang kami. Kat patuloy ka nga rod, Apo, nga mangbindisyon, kin makipag-adda kada kami, itireto nga kanito. Gyamang kami, O God, kada ito tidawat kin kararagmi, babaan tinagan na po ming Jesus. Amen. Amen. Amen and amen. Praise God. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Before nga agkanta tayo kadagiti kanta opening hymn, idalan to kada tayo ti anak tayo ni Nazareth, ayat. Kahit kuman nga ibagat, dito praise report. Hallelujah nga. Naamuan tayo, inkarkararag tayo kakapsat ni Pastora Julian Lucero nga ada ijay Singapore idi tinapalabas nga bulan. Ket naamuan tayo nga manipod iti states comatose iso na idi ijay hospital inkarkararag tayo iso na ket madaydayaw ti Dios. It is an answered prayer ta. Hallelujah, na iyawid iso na kat nagsubli ti puot na. Madaydayaw ti Dios. Hallelujah, our God is a miracle working God. Madaydayaw tinapateg nga nagana. Hallelujah, kat na iyawid iso na nga rod ijaya mayantok Tarlac ada iso na di hospital tata having her recovery, may tuloy ti pa nakaagas na complete recovery na kat agyaman kami kakabsat kadigiti karkararagyo financial support you. Hallelujah. Iti Ilocano Fellowship iti London under Pastor James Valdez, the Sister Estrella Balinbin, da kayo kakabsat at da kayo adati partiyo kakabsat iti malaksit iti prayer nga intedyo agyaman kami iti financial support nga intedyo kakabsat iti dito nga kakabsat tayo at nga adipan ti Apo kat naiyawid nga ro diso na nga according to their testimony naiyawid by airplane, private plane with the medical team kasjay kat praise God, they just naimbag. He is not only our good healer, iso na pa iti our good provider, greatest provider. Amen. Hallelujah. So kasa mabasa tayo no, nakita tayo di Facebook, di family na itultuloy da nga dumawdawat itulong tayo, praise the name of the Lord, through prayers and financial support. Amo tayong ti dumtang iti kasi nga kasasaad kat narigat. Iso nga itultuloy tayo iso da nga ikararag kakabsat kat no adati mabalin tayo nga ited financial kakabsat ta it's about 600,000 ti bill that at nandiyan hospital kat dumawdawat da iti agtultuloy nga tulong tayo. So let's pray for them that God will completely heal Pastor Julian Lucero and that God will continue to provide their needs babaan iti tulong tayo madaydayaw ti Apo. Hallelujah. Iso nga itangagon daway mapantay iti panagkanta. Praise God. Hallelujah. Mabaan ti panangidalan kada tayo, ti anak tayo, awan sa bali, Nazareth, ayat tumalis. Praise God. Hallelujah. Praise. Kat itutuloy tayo nga dayawan niya po Diyos, mabanti kan kanta nga pagdaydayaw kiniya po Diyos. No, dati pagkantaan nyo, itaayan nyo, or no, kabisado nyo dati nga kanta ko na ada pa nakabalin ti dara. Amen. There is power in the blood. It's in the comments. Is no, that na-i-commentan itan, ti comments itan, makipagkanta kayo kada kami kakabsat. Amen. Kayat mo't lumapsut iti baso nabileg ti dara ni Jesus
Kayat muag balegi ti dakes, nabileg ti dara ni Jesus. At dapigsa panakabalin ti dara ni Jesus. At dapigsa panakabalin ti dara ni Kristo Jesus. Kinatangsit kayat mungay dyan, nabileg ti dara ni Jesus. Ayos kalbaryo in kapaugasan, nabileg ti dara ni Jesus. At dapigsa panakabalin ti dara ni Jesus. At dapigsa panakabalin ti dara ni Kristo Jesus. Kayat mo tinapudaw ka cielo, nabileg ti dara ni Jesus. Ikatan na amin na mulit mo, nabileg ti dara ni Jesus. At dapigsa panakabalin ti dara, amen, ni Jesus. At dapigsa panakabalin ti dara ni Kristo Jesus. Kayat mo tiyak servikin Jesus, idatun mo garo tapuso, amen. Ketagbiag ka kenkwa na ngay nalaw, babayin ti bileg ti dara na. At dapigsa panakabalin ti dara ni Jesus. At dapigsa panakabalin ti dara ni Kristo Jesus. Pabisa pa, at dapigsa panakabalin ti dara ni Jesus. At dapigsa panakabalin ti dara ni Kristo Jesus. Amen. Good is ang liday kay glory panagdayo king. Hallelujah. Praise the name of the Lord. When adda panakabalin ti dara. Hallelujah. Praise God. Madaydayo ti Dios. Kat mapantayo ti solo, song of praise. Ngitad ka na tayo, tinak tayo, Maricar. Haramilya. Praise God. And after that, Pastor James will give the word of God. Praise the name. Tilubong ket padasanan, magpanag ti kararwa, agbiro ka dito'y lubong, di memet masarakan, awan putno nga bakap ni kaming gatapo, di masarakan ni Jesus laeng makap ni kararwa. Ray adu kinabaknang kindayaw magunot mo, ngem kinkawan ni Kristo, awantal na ditabyak mo. Nuni patay ket umawag to, awan serbit kinabaknang mo ni Jesus laeng makap ni kararwam. Ni Jesus laeng makap ni kararwam, isulaeng makabalbaliw tabyak mo. Ikanakan pudno adal na ayat rago
dati kinabak ng kindayaw magunod mo, ngem kinkaawan ni Kristo, awantal na ditabyak mo. Noon ipatay ket umawag to, awan serbit kinabak ng mo, ni Jesus laeng makapnek kararwa. Ni Jesus laeng makapnek kararwa, isulaeng makabalbali tabyak mo. Ikanakabot no atal na ayat rago pa'y inayon na ni Jesus laeng makapnek kararwa. Ni Jesus laeng makapnek kararwa, isulaeng makabalbaliw tibiyag mo. Ikanakatpod no atal na ayat rago pa'y inayon na ni Jesus laeng makapnek kararwa. Ni Jesus laeng makapnek kararwa. Praise your name. Nanunumbalik sa iyong paglingap, dinadalangin ang iyong pagtanggap, hinahanap ang iyong katuwiran, niyayakap ang iyong kalooban. Nanunumbalik sa iyong paglingap, dinadalangin ang iyong pagtanggap, hinahanap ang iyong katuwiran, niyayakap ang iyong kalooban. Maghari ka, maghari ka, Panginoong Jesus, maghari ka. Sa buhay ko, sa puso ko, Panginoong Jesus, maghari ka. Nanunumbalik sa iyong paglingap, dinadalangin ang iyong pagtanggap, hinahanap ang iyong katuwiran, niyayakap ang iyong kalooban. Nanunumbalik sa iyong paglingap, dinadalangin ang iyong pagtanggap, hinahanap ang iyong katuwiran, niyayakap ang iyong kalooban. Maghari ka, maghari ka, Panginoong Jesus, maghari ka. Sa buhay ko, sa puso
maghari ka, maghari ka, maghari ka, maghari ka, Panginoong Jesus, maghari ka. Sa buhay ko, sa puso ko, Panginoong Jesus, maghari ka, maghari ka, maghari ka, maghari ka, Panginoong Jesus, maghari ka. Sa buhay ko, sa puso ko, Panginoong Jesus, maghari ka. Panginoong Jesus, maghari ka, Panginoon. Panginoong Jesus, maghari, maghari ka. Maghari ka. Praise God, madaydayaw ti Apo. Yaman kami, dayjay nga kanta. Madaydayaw ti napateg, anagan iti Apo. Naimbag nga oras tayo amin, kakabsat kin gagayem. At ti manen ti kabsat kin gayem yo, Pastor Dumalis. Tapnoyig na kada kayo, ti panagkablaaw, itinagan iti Apo. Ket sapay ko mga kakabsat, da kayo amin nga nasayaan, na ragsak, na salunat, physically, spiritually. Ket agyaman kami manayin, dahito nga gundaway, ti ministro ti sao ti Apo. Kumusta kayo amin kakabsat? Into no 19, umay kami ito kakabsat, kada kayo dita San Gabriel, sa Saig San Gabriel. Kaya tagkikita tayo into no 19, dahito yung bulan. Kastamit kakabsat nga, kumusta kayo dita Alfonso Lista, dita Ipugaw. Kaya tagkikita tayo into no 28, palubos ti Apo. Da kami ito kada kayo dita into no 28. Kastamit da kayo nga kakabsat dita Parasiles, Mountain Province. At da kami ito kada kayo into no 29, palubos ti Apo. Kaya tagkikita tayo. Sapay kumata, kada kayo amin nga kakabsat, itira ito yung pizza ket marami ito ti revival and visitation dita Parasiles. Dati ongoing church tayo, ti MCC, Mount Calvary Church. Ngay dadauluan ni Pastor Vic Francisco. Kumusta kayo, Pastor? Kinuremet kada kayo dita Tabok. Kumusta kayo? Irning, anak ko. Kumusta kayo? Sapay kumata, nasayat kayo? Pastor Lia. Ken Pastor Leo Bintura. Madadayaw ti Apo. And Pastor Junil dita Dilag. Tabok Kalinga. Madadayaw ni Apo Dios. Sapay kumata, sumaysayat. Dispensarin nyo kakabsat, ti numaminsan haan nga nasaya ti daytoy signal tayo dito'y Pilipinas, ti internet. Ngem, ay karkaradag na kami at least nga ti aniyaman nga pamayan. Ket adalat ako mga maidanon, dagitoy nga mensahe nga mang-encourage kada tayo amin.
nga agsurvey kini Apo Dios. Agtultuloy tayo amin hantay nga maupay, nga agtrabaho, nga agsurvey kini Apo Dios. Madaydayaw tinapatag nga nagan iti Apo. Agsaritak ti daytoy nga oras kakabsat may papanti the power of prayer. Ti panakabalin, ti kararag. Dito Biblia kakabsat, iyudan nga tulag. No adamay sang adipon ti Dios, propeta, nga nalaing agkararag isu ni Daniel. Ta mamintalong agkararag ti may sangal daw. So gamuna nga naited ti daytoy nga adipon ti Dios. Iti dakkel nga baligay. Nga oray pay ni Apo Isus kakabsat iti baro nga tulag. No adda ti maysa nga insuro na kadagiti disipulo na ide isu ti panagkararag. Isu nga napatag kakabsat ti panagkararag. Madaydayaw ti Apo. Ta han nga insuro ni Apo Isus no kasano ti agkanta, agimsi. Numan pa'y masapul ti nalaing nga imsi. Masapul ti nalalaing nga agkanta. Nga mangidaydayaw kini Apo Dios. Daydayaw ti Apo. Ngem ti Apo insuro na dagiti dadalan na ti panagkararag. Daydayaw ti Dios. Sakbay nga itultuloy ko ket mapantayo ti panakaidaton. Babayan ti ababa panagkararag. Manakabalin kinasyon nga Dios. Apo, ikararag mi Apo dagiti amin nga viewers may tapno ti kasta ti panaglalanglang mi Apo ti basit nga chimpo babayan iti daytoy Apo nga panagsurvey. May danon kumakadakwada Apo ti kararag mi Apo Dios agbalinda ko mga naragsak. Nga agsurvey. Kararag mi Apo Dios idang agbalinda ko mga natibkar. Ikararag mi Apo Dios nga ti panagkakadwa mi Apo ada ragsak, ada panakarik nami ti spirito Apo nga nagapukin ka. Agragsak kami nga rod ti daytoy nga oras. Ket iyunnat mo dayta manakabalin ngay mamagyaman kami Apo ta ti kararag awan ti distansya na. Ket maidanon daytoy Apo Dios nga kararag mi Apo ket bendisyonam. Bendisyonam dagiti amin nga kakadwa mi Apo nagdaydayaw ken ka. Sa di man nga paset daytoy nga lubong amakabuya Apo iti daytoy Apo nga ministry bendisyonam ida. Kapoy tinagan ni Apo Isus. Amen. The power of prayer. What is the most answerable prayer to God? Anya dijay kadakkelan nga sungbatan ni Apo Dios nga kararag. Kakabsat. Umuna is the prayer of repentance. Ti kararag ti panagbabawi. Dito yung libro ti Lucas Kapitulo 15. At datalo nga parable ditoy ngay naramat ni Apo Isus. Iso dijay parable of the lost sheep. And the parable of the lost coin. And number 3 is the parable of the lost son. Aramatag na ito'y parable of the lost son. Daytoy nga anak anapukaw, idi nga innala na, ti amin nga sanikwana, tawid na, kiniamana. Ket tinarigagayan na ti agbiag, ijay kayat na nga maaramid. Iso nga innala na amin ti tawid na kiniamana, ket napan iti adayo nga lugar. Ket dayjay nga tawid na, kinabaknang nga tawid na kiniamana, ginastos na daytoy a kinabaknang akas ijay kayat na awagas sa panagbiag. Di ba nga istorya, idi nabusbus na amin daytoy nga tawid na kinabaknang kinamana. Okay? Ket
daksan gasat nagbalin ang nakakaasi. Napansimrek nga parapakan ti baboy. Kit oray payon di jay kanin ti baboy ket gapu ti bisin na, gapu ti rigat na, kit tarigagayan na payon nga makipangan kadagiti baboy nga tarakin na. Idi marikna na ti rigat. Kakabsat, imay kinkwa na ti panakalagip na nga iti kadana kiniamana. Agbiag akas maysa nga ari. Agbiag itinabosbos kinalabon a panagbiag. Ket malaglagip na dayay. Iso nga imay kinkwana ti panagbabawi. Iso nga kuna nagsubliak kini amak. Ta kuna na ijay balay ni amak adu ti taraon. Hanya kasla dito'y kasasad ko kuna na nga gaputa tarigagayan nan nga kanin ti baboy nga iso nga tarakin na pagtatrabahuan na. Ket pinanggap na tagsublay. Niya? Ket kuna na nga agsubliak kinamak. Okay. Ije 21, ije Lucas chapter 15, verse 21. Daytoy ti naibaga dito'y verse 21. And the son said to him, Father, I have sinned against heaven and in your sight, and am no longer worthy to be called your son. Niya, jaykat agbababawin, iso nga nagsublay. Kinamana. Kit ko na nakabasulak. Okay. E di verse 20 to, daytoy nga anak, anayawan, iso ti picture tayo, nga tattao, nga managbasol. Okay. Nga ti tao, tinarigagayan na ti agbyag. Numaminsan kasjay tayo kakabsat. Nga kayat tayo nga agbyag, ijay bukod tayo, nga kasla awan panangibiyang tayo ti Diyos. Yeah. Iso nga daytoy nga anak, idi nga daytoy ijay inbasa tayo, daytoy nga anak napan kini amana, kit ko na amana kabasulak. Na. Iti sangwanam ken iti si pagarian ti langit. Nabigbig na nga isuket nagbasol. Isu nga kayat natin agsublay kiniyamana. Ket daytoy nga maragragsakan verse 22, but the father said to his servants, bring out the best robe and put it on him, and put a ring on his hand and sandals on his feet. Gaputa daytoy nga anak na, ket nagpakumbaba, binigbig na, nagbabawi, ya, edi sangwanan ni ama na, ket daytoy nga ama, ya, inawat na, iso nga imbaga na, kadagijay katulungan, uno servants, nga kuna na irwaran nyo ti kasayaatan nga bado, kawis, kuna ni amana. Ket ipasuot yu kinkwana. Jemakun kuna nga bisrobe iti daytoy, iso ti spiritually speaking, iso ti kawis ti kinalindag. No ti maysa nga tao ket agbabawi, agkararag kini Apo Dios ti panagbabawi. Ya. Ni Apo Dios uray pay no managbasol tayo. Uray pay no narugit tayo. Tinay kawis kada tayo iso ti kawis ti kinamanagbasol. Ngem ni ama na idi nagbabawi daytoy nga anak, imadayo kini ama na,
Idi marikna na tirigat ket nagsublay kini amana. Pinakawan ni amana, isu nga dijay kunana irwaran nyo ti kasayatan, the best robe. Isu nga ti kawis nga ipakawis ni Apo Dios kada tayo ama nagbasol. Isu ti kawis ti kinalintag. Nga dayta nga kawis ti kinalintag. Isu diya inugasan ti Apo, diya biyag tayo, into nagbabawi tayo, akseptarin tayo, ti panagbabawi, ni Apo Dios kawisan na tayo, ti kawis, ti kinalintag, akas daytoy nga anak. Nga iso nga imadayaw kinamana. And kunana pa'y, and put it on him. Put a ring, kunana, on his hand. Daytoy makunkuna nga ring ditoy is a symbol of birthright or inheritance. Okay? Daytoy kakabsat, inton nagbabawi tayo ti sangwanan iti Apo. Si kakararag tayo nga si papakumbaba. Ijay panangkawis ni Apo Dios kada tayo ti kawis ti kinalintag. Saan na tayo lang nga kawisan ti kinalintag, ikan na tayo kakabsat, ti kalintigan. Tawid, iso ti biyag ngagnanayon, madaydayaw ni Apo Dios. Hallelujah. Anya pa iji kunana jay, ikabilyo kunana ti singsing iti ramay na. Kahit ikanyo kunana ti sandals on his feet. Ikan na ni Apo Dios, di jay sandal ijay kakabsat. Isimbolo na ti makon ko na nga totally pardon. Ti sibubukal a panagbiag daytoy nga anak. Ket uray kada tayo. Dayjay basol na nalipatan na yun. Ket uray met kada tayo kakabsat. Saan lang nga daytoy nga anak. Uray pay kada tayo. Siya sinuman. Ngagpakumbaba, agkararag, agbabawi kini Apo Dios. Totally nga datayo, mapakawan dagiti basbasol tayo. Ket ti basol tayo kakabsat. Nya. Mapunas. Hanlang nga mabungan jedan nga tulag. Kakabsat. Ti tao ijay, babaen ti panakaydaton dagiti datdaton nga animal. Ti basol ti tao ket mabungan. Ngem imay ni Apo Isos, han nga abungan ngem nya punasen na. Isu nga daytoy kakabsat, pinunas na. Linipatan ni Apo Dios dagiti basbasol tayo inton agkararag tayo asi papakawan. Sumaruno kakabsat, isu di makon ko nga the prayer of worship. Kakabsat. Niya. Kita niyo. Sakbay nga mapantayo ti dayjay, no kitaan tayo ditoy kapitulo 15. A parable of the lost sheep and the parable of the lost coin. Verse 7, 15:7, makita tayo dyan nga doadag babawi, there will be more joy in heaven over one sinner who repent than over 99 just persons who need no repentance. Iso nga, no adag babawi dyan, kakabsat, agragsak, tinaylangitan, ijay langit, kakabsat. Ijay verse 10, kuna na dyan, no adda may sang agbabawi, I say to you, there is joy in the presence of the angels of God over one sinner who repent. Isu nga no adda ti agbabawi amay sa nga tao. Yeah. Saan lang nga daragsak, ijay nailangitan, kakabsat. No di ket umayraman dagiti ang hilis. Yeah. Ngagragsak da, isu nga daytoy kararag ti panagbabawi, one of the most powerful and answerable prayer to God. Kakabsat, ta, no, agkararag tayo ti panagbabawi, ti basol tayo, agragsak dagiti buyboyot sa dilangit. Mapantay di may ikaw the prayer of worship. E di libro, ti
ti Acts chapter 16. Masansan da ito'y nga mararamat. Iso da silas kini Pablo. Da silas kini Pablo kakabsat. Kadagidi nga tsimpo. Iparit dang ti panakay kasaba. Day tanagan nga Jesus. Ija ruma. Kadagidi nga tsimpo. Iso nga imbalod da dagitoy da silas kini Pablo. Handa lang nga imbalod binaot da nga imunay suda. Sa danto imbalod ket ti panakay balod da dagitoy inkabil da di kaunegan apasat ti pagbaludan. Nya. Idi nga naibalod da kaya't kung basahin dito yung Acts chapter 16 ti libro ti Acts. Mangrugi tayo iji verse 25. Ingana di verse 31. Kuna na? But at midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God. And the prisoners were listening to them. Yeah. Nagkankantada. Nagkarkararag da, nagkankantada ba? Di naibalod da. Yeah. Imbis ko mga gladladingit da, tanaibalod da, binaot da iso da, awan basol da niya. Nga maan. Nyakit din nga nakaskas daaw. Anyakit din nga nagbibilag dagitin namati. Kadaginununa ng alaldaw. No'y kumpirar tayo kadagitin alaldaw. Ti Kristiyano kadagitin alaldaw kat very weak. Not all. Apay. Ti maysa ngamin no apay nga kuna tayo nga nakapoy. Ado dagiti nakapoy nga Kristiyano gaputa. Maysa ado dagiti Kristiyano nga hanakayat tiyag kararag. Iso nga kita niyo, iti church, no dati may nga activities iti church. Ti kabasitan kakabsat iso jay prayer meeting. Diba? Ti kaduan na nga adoy jay church iti Sunday inton doxology. Sorry, it's sad to say. Ngam kakabsat kini gayam, daytoy tibanag a kinapunom kita niyo, ni Silas kini Pablo. Nagbilag da. Niya, binaot da iso dahin, awan basol dahin panday pagbaludan. Ngam nagkankanta da kitay. Handa nga nagladladingit, nagkankanta da. Kadagito nga laldaw, basit lang nga mangag tayo, asaw. Hantayon nga makigimong. Awan lang tibado tayo, hantayon nga makigimong. Diba? Iso nga, maadal tayo nga nagdagitigayam namati kadagiti nga moldaw, nagbibilag da. Ket tulungan na tayo kumatiapo, kadagitoy maududi nga laldaw. Dagitoy da Silas kini Pablo kan kantada. Verse 26, suddenly, there was a great earthquake. Yeah. Kita niyo very powerful diyan makon ko nga prayer of worship. Nagkankantada, nagkarkararagda. Ije verse 26 ket gapo diye kanta imay ti panakabalin iso nga imay ti ginginad. Suddenly there was a great earthquake. Great kunana. Niya, di nagpigsa. So that the foundation of the prison were shaken. Ya, nagungon. And immediately all the doors were open and everyone chains were lost. Gasam? Dagijay nga, ti maibalod idikot, ikanda ti lakna tapos, dagijay nga nagbukal nga kaslabula nga landok. Nya, ngam idi nagkankantada dagitoy da Silas kini Pablo. Kita nyo ti makon ko nga the prayer of worship dagitoy nga adadipon niya po Dios. Imay ti dakkel nga ginginad. Kahit ti pundasyon ti pagbaludan ko na nagungon. Kahit itidayjay dagijay ruangan ket naglukat ti pagbaludan. Kahit uray pay dagijay nga naikabil nga lak dagijay saka kada imada. Ket pusas daket naikat dagitoy. Kuna na. Age 27, and the keeper of the prison, awaking from sleep and seeing the prison doors open, supposing the prisoners had fled, drew his sword and was about to kill himself.
imay kinkwa na ti panagbuteng, siyempre iso na ti gwardiya. Niya? Ket imay kinkwa na ti panagbuteng, ket patayin na kumadyi bagina. Amu tayaw, nga ti may siyang agbanbantay, ti may siya pagbaludan. Hanlang nga uray ka na gito'y dakkel ti responsibilidad mo. No, sikat agbanbantay ti gwardiya, kat makabulos amin dagiti gwardiya niya. Sikat ti responsible ti amin ti daytoy. Iso nga, imay kinkwa na ti panagbuteng, dahito nga gwardiya. E verse 28, but Paul called with a loud voice, saying, do yourself no harm, for we are all here. Adda kami dito, tigapudya danag na, at patayin na jay, bagi na kumano mabalin. Then he called for a light, ran in, and fell down, trembling before Paul and Silas. Kaputad daging ginay, siya ngay may kinkwa na ti panagbuteng. Mabalin nga ti panagkita na, da Silas kini Pablo, kat isuda kat may sanga Diyos. Taapay nga idinagkankantada, nagkarkararagda, ket imay ti pan nakabalin. Yeah. Imay ti milagro, iunag ti pagbalodan. Iso nga, ijay 29, then he called for Allah, verse 30, kung nakuma, and he brought them out and said, sirs, what must I do to be saved? Yeah. Ijay verse 31, so they said, believe on the Lord Jesus Christ, and you will be saved, you and your household. Nakita dati milagro dagitoy, daytoy lakad unay agbanbantay. Iso nga gaputan na ilasin na, nga dagitoy at tao, iso ti tao ti Diyos. Kin mabalin nga daytoy nadamdamag na, nga dagijay aramid ni Apo Isos, aman nakabalin ni awanin ni Apo Isos, ngam ikaskasabada dayta Kristo, ngam ti panangkita na daytoy imay ti panagbuteng. Ket mabalin nga daytoy kaslak na kini Apo Isos, kini Kristo, nga nagararamid kadagiti milagro, ket daytoy imay kenkwana ti panagbuteng. Saan nga panagbuteng, nga dayjay panagbuteng nga iyeg na, ti makunkuna, laeng nga panagdandanag, ngim imay ti pamatikin ko na. Iso nga dinamag na kuna na anya ti aramidag, tapno may salak na. Kuna da Silas kini Pablo, mamati ka, kini Apo Isos, ket may salakan kasi ka kinti balay mo. Iso nga kakabsat kini gayan, ti panagkararag, nga daan tinabiyag, apudno panagdaydayaw kini Apo Dios. Iyeg na dagiti milagro ti biyag. Niya, mapapanaw dagiti anyaman anang balod kada tayo akasla daytoy. Nga dagitoy ti pagbaludan. Niya, ipakita na nga ti panakabalin ti Dios. Ngayon to nagdaydayaw tayo. Dagiti anyaman na problema tayo ti biyag kindadagsin tayo. Niya, ikaten niya po Dios dagijay. Basta no da tayo ket napudno tayo ngagdayaw kang runaan ti aldaw ti panagdaydayaw. Da kayo nga kakabsat king gagayen. Adda dagiti tattao nga no ti Domingo ket adda mariknada nga kaslan anayinda. Handan nga mapan makigimaw. Ngem nagkamali kayo kakabsat. No adda marikriknayo ti aldaw ti Domingo mapan kayo di church. Sa dinnuman anak kay kamkamingan niyo. Ket inton mapan kay jay adda na pudno a panagdaydayaw. Ada pudno apa nagkankanta. Ada pudno apa nagkararag kini Apo Dios. Iyeg na daytoy kakabsat. Inton mapan kayo ti church. Nga daan anayain agawid kayto. Nga dagitian yaman na ng balod kada kayo. Nang balod ti problema, nang balod ti dandanag. Nang balod kadagitian yaman niya klase ti dadagsin ti biyag. Punasin amin diyay ni Apo Dios. Gaputa ti Apo man nakabalin unay. Daytoy ti mensahe kakabsat, ti panakabalin ti kararag, nulagit di, agbalin tayo na pudno, ket agpakumbaba tayo, kini Apo Dios. God bless us all, ket ni Apo Dios, sapay kuma, tati mensahe ti biyag, ti daytoy nga oras, nangyeg kuma kada tayo, ti panakapabilag, nang encourage kada tayo, nga agtultuloy, nga agserbe, kin kumita iti Apo, nang nangrona inton bigat, dahito yung mensahe, tulungan na tayo kuma, nga idoron na tayo. Nagtultuloy ang nabilag, nga agsurvey kini Apo Dios. God bless us all. Dahil ti Apo. Praise God. Agyaman tayo karigijay nga sa ti Apo. Aray dayaw ti Dios. Praise God.
tanto, kanta ko na na sweet hour of prayer o nasa mga kararag sakbay nga. Praise Mapagtayo, God. panagkararag, Praise God. tayo ti Diyos. Hallelujah. Unasami akan Rarag kire ti sangalubungan ipanakto ijay ayan ti amaanay langitan ti suliso inaglisyan kinamina nay dagaan na pukin Kristo akamang kararaginay dengan una sami akararag iti Diyos sa napnanimbag iturong mo tuy kararag ken amaanap nudayan urayek ti bendisyon na sililinten si tatal na kapukin Kristo anak na mangisala kanti paswa uamak Diyos anaayan denggem kaday tuy kararag o Kristo manubot ko denggem na tuy ararag ko Espiritu aliliwag imatangam tuy kararag bendisyon o rayek kita o Trinidad sa di gloria. Manakabalin kinasi unay nga Dios. Ikararag mi apo dawatin mikin ka. Ngay tultuloy mo nga bendisyonan dagiti biyag mi nga agserbe. Oh, yes. Ikararag mi apo Dios nga inton bigat apo dagiti amin nga daydayaw. Bueno, Kadagiti amin nga churches apo tintir nga lubong. Dawatin mi nga pulutam at bendisyonam dagiti amin nga papastor. Sarim ida apo anakas kasdaaw. Itin mo met apo Dios ti panakagas dagiti masaksakit apo. when kadiud Diyos. Tultuloy kami apo Dios kararag mi met apo dagijay asan pay nay salakan. Dagijay nga nagbackslide, dagijay nga napukaw da apo. Tiriknada nga agserbe. Dagijay amami nga nasantuan nga naupay da apo nga agserbe kararag mi da. Nga agsubli da apo kinka. Oh, when Akas daydi anak anayaw awan. oh, yes. Gapo apo Dios nga daytoy nga anak tarigagayan na ti agbyag nga saan na ngay biyang ni amana. Ket kasta apo ti panakailadawan mi at tao. Nga padpadasen ti tao nga agbyag nga awan ti Dios. Padpadasen ti tao nga agbyag nga han nga mabalin nga ibiyang nga ti Dios isu tinang parswakin kuana. Magyaman kami apo Dios ti grasya ken parabor mo. Ikararag mi apo Dios ti talnati sa nga lubungan. Ikararag mi amami nga nasantuan apo dagiti paspasamak a kinadakes. Dawaten mi apo ken ka apo Dios nga sapay kani. Tagturay akan kanayon ko maapo. Dakdakkel ti panakabalin ti lawag, ti panakabalin ti sipngen. Gyaman kami tadda Dios akan kanayon na mga iwan. Mangted ka dagiti adu nga kaasi in panakabalin. Yaman kami tingundawa iti panagserbi apo.
Bendisyon na magtuloy dagiti amin nga viewers mi o God. Nasapay ka di Apo Diyos, ti daytoy Apo nga ministry Apo Diyos. Awan ti sabali Apo nga mangala, ti dayaw. No saan lang nga sika. Dawatin mi Apo Diyos, ikararag mi nga bendisyon sa gidom dagijay nga puso ang madagdag sinan. Waya-waya am ka di Apo Diyos sila. Sa gidom dagijay Apo Diyos nga puso Apo. Ang masapol da Apo Diyos ti panakailip up. Masapol da ti panaka-encourage Apo. Masapol da ti ayat Apo. Masarakan mi kumapo Diyos awan sa bali ang makapnag ti biyag no saan nga ni Apo Isus. Yaman kami ti mensahe ti biyag Apo. Iday-dayaw da kapo itakintiag na nayong ngawan ti patenggana. Amen and amen. God bless you all. Kapsat ket ti Apo so ti tumulong. Amen. Thank you for watching. Kakabsat. Praise God. Malaydayaw ti Diyos. Hallelujah. Kantaan niyo kanta ko na balegi. Praise God. Daydayawit ni Jesus, mangisalat ang kanyang balegi. Amin na basbasul ko, pinakawan na ida, balegi. Hallelujah, kan Jesus, internati balegi, gloria, hallelujah, madayda, yaw nagana, agdalegat iti Diyos, agbatayag sa una, balegi, hallelujah, adatang at karanwag, manipod na espada. Thank you, Lord. Yes, balegi. Yes, balegi. When balegi. Yes, balegi. Hallelujah, can Jesus internati balegi. Gloria, hallelujah, madayda, yaw nagana. Naragsak ako naitan, daadan, Waya. Amen. Balegi. Yes, balegi. Yes, balegi. Kanta entay didayaw na, Kabusurag butinda. Balegi. Yes, hallelujah. balegi. Number 4, kanta entay tuwijay, naslag nayalugan. Balegi. Yes, balegi. Yes, balegi. Di kanta na'y langitan, at kanta tinaispal. Balegi. Yes, balegi. Yes, balegi. When balegi. Hallelujah, can Jesus internati balegi. Gloria, Hallelujah, madayda, yaw naganda. Praise the name of the Lord. Ito itikapsat king gayemyo, Pastor Dumales, and Sister Mina. Pakada manin kada kayo, sapay kumatag. Kikita dito manin, kit niya po Diyos iso tibang bendisyon kada tayo. Bye-bye and God Praise bless us all. God. Amen. Hallelujah. Praise the name